Цхинвалы администрацийы кусджытӕ горӕты сывӕллӕтты иу хайӕ Ног азы агъоммӕ культурӕйы хӕдзары сорганизаци кодтой бӕрӕгбонон равдыст. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийӕн ногазон бӕрӕгбон кадджынӕй банысан кӕнын ссис традицион. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзауты бацӕттӕгонд спектакль «Кӕддӕр». Сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан, йӕ хӕдивджытӕ Гаглойты Николай ӕмӕ Лолаты Жанна. Ӕхсызгон мын у, уе ппӕт дӕр ацы диссаджы бӕрӕгбоны хайад кӕй исут, уый. Сӕрмагонд бузныг зӕгъын йӕ организатортӕн ӕмӕ скъола-интернаты ахуырдзаутӕн, кӕцытӕ нын бацӕттӕ кодтой ӕцӕг аргъау. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уе ппӕтӕн дӕр ног аз ӕрхӕсса бирӕ хорздзинӕдтӕ, загъта Гӕбӕраты Алан. Стыр бузныг мӕнӕ нын абон ацы рӕсугъддзинад чи бацӕттӕ кодта нӕ мадзалуарзджытӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕ скъола-интернаты сывӕллӕттӕн абон нын ацы дзӕбӕх мадзал чи равдисдзӕнис. Мӕ сфӕнды зӕгъын, ног аз нӕм ӕрцӕуы. Мӕ ног аз хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд, се гыццыл хуртимӕ стут, ау се гыццыл хуртӕн. Сӕ хурӕфсӕст ут, уӕхи куыд фӕнды, уӕ сӕрд афтӕ ӕнцӕуӕд, мӕ иунӕг банизут. Ноджыдӕр мӕм бузныг, абон мӕм кӕй фӕуазӕг стут. Ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг равдысты архайдтой Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ алыхуызон аргъӕутты фӕлгонцтӕ. Программӕйы ма уыдысты хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ, уӕци-уӕцитӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Спектакль фӕцис, сывӕллӕтты рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕй лӕвӕрдта сын байуарынӕй. Оттаты Алена Плиты, Яна Харибаты Арнольд, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон.